Wathi kuAbraham mayoluswe yonke into eyindoda, declaring isizwe sikaSirayeli uba ngamadoda, nobanxiba isiketi ngamadoda, ngoba aphawula apha kubo. They carry the covenant mark. I-problem, once yenziwe le mark, soziphinde isuke. Akhona sibhedlele sokuyibuyisela into ebisusile. Thetha kabi. So umuntu osindisiweyo wenziwa indoda, uyaphawulwa, asethwe apart. Noba angashiya ibandla, uhamba nophawu elakhe lahamba noKhayini ekwaphalaphala. Wabe ethe uThixo, "Ndibeke uphawu ebunzini lakhe, nabafuna umbetha bazokwazi umbetha." So usuyithatha kancinci into yoba usendaweni right. Mbonge uThixo kaninzi ngenceba yakhe yokuba ube lapho, but umcenge kaninzi ngoba akuncede imvelo yakho endala ife, eh? Ngoba uvesi 5, ndoyika noya kuye. Uvesi 5, njengoba singangenanga kuye, uthi noba kunjalo besendaweni e-right, uThixo ngenxa yokungeva kwabo wabachithachitha entlanga, eh? So usendaweni e-right, kodwa qaphela, usendaweni e-right, kodwa thandaza. Usendaweni e-right, kodwa mcenge uThixo. Usendaweni e-right, kodwa mthobele uThixo. Thobele uThixo. Andithethi mawuthobele inkonzo, uthobele uThixo, ngoba sini-introdusa kuThixo othethayo. Sithi uba ebethethe, ingasikathethe mongo, ngoba ibandla ingqungquthela yabantu ekuthethwa nabo. Le nkonzo yethu isuka kwindawo, umfundisi, abo babecula bethi, "Nantsi ithetha nam entliziyweni yam." Uyeva into ethetha naye. And singabikho confused xa umntu esithi kukho into ethetha naye. Nihle kwesono ngoba nisendaweni e-right, nibhaptizwe leli lifu, eh? Nisele kulamanzi. Ithi le vesi, ngoba iliwa elo lalibalandela yayinguKristu. That's why sisithi ibandla is a mystery. Wena ubona uYesu kwi-New Testament, ibe isithi iBhayibhile iliwa elo lalibalandela yayinguKristu. Utsho ukuthi ibandla likaSirayeli every day lalisela uKristu, every day lalisidla uKristu, every day liphantsi kwelifu, eh? Emini kukho ilifu phezu kwawo. Uyalazela lifu lalibakhusela elangeni, eh? Ebusuku babephantsi komlilo, ingqange lomlilo libabonisa indlela, libasithisa kumaqhwa neengqele zobusuku. Awu Nkosi yami. Ngasemva uKristu uyabalandela njengeliwa, so that noba bathenga amalanga, bancama, badle. Usendaweni erayithi and awuzuzifumana ndawo ezinto sizithethayo, zazifumana ebandleni, azikho ezingxakeni. Iliwa elo lalibalandela nguKrestu, likhona nangoku, lithe chu kunye nathi. Ngithandaza uThixo akuvula amehlo ulibone, ungalandi imali ikhona. Utheni ilanga kodwa sinayo i-umbrella esiyenzelwe nguThixo, ilifu. Ugodole zingqele kanti uThixo ebusuku ubhizi usikhusela ngomlilo wakhe, wena ugodole. Sizawuthandaza, usendaweni erayithi, sizocengana nawe, usendaweni erayithi and uThixo ufuna ukukwakha kule ndawo erayithi. UThixo ufuna utshintsha isimilo sakho endaweni erayithi. UThixo akafuni ufike kuverse 5. Qaphela, uvula amehlo kamoya, umcenge kaninzi uThixo, "Lord, help me ndingabi sendaweni erayithi kanti ndizawulimala, ndingabi sendaweni erayithi ndiphosane namadinga, ndingabi sendaweni erayithi." Kanti ndizawuba ngumlahlelwa phandle. Ubukho bam apha ingabi yo-performance. Undincede Thixo ndiguquke entliziyweni. Ngoba ibandla yindibandiba, uyakwazi umuntu uguquka ngomlomo kanti ubhizi ulungisa nje imicimbi yoba amkeleke ebantwini. Akunceda uThixo uguquka intliziyo and be a new person ngaphakathi, ngoba umbhali uthi wena Thixo ufuna inyani, uyifuna ekujuleni kwentliziyo. So that i-Christianity ingabi into e-cosmetic, ibe deep in the heart. By the way, umuntu odlileyo asimboni ngohlafuna uba udlile, simbona ngomimitheka. Nomuntu ongatyiyo simbona apha emzimbeni. Uyayazi umuntu uyakwazi ukuhlafuna kanti akaginyi, uyakwazi usicephe edishini kanti akatyi, uyakwazi omnye afake emlonyeni kanti umumathile, kodwa otyileyo simbone eluswini into yoba tyile, uyatya lo. Uyayazi into yoba bayakwazi uphefoma, abanye bancwabuze ncwabu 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 kuze babone uba bayatya kanti akatyi. So wanga uThixo angakunceda ayenze inkolo yakho ibe yinto yentliziyo. Noba uzanga pulpithini uzothi kuthe, kodwa impawu nesimilo sikaKrestu sibonwe kuwo, ngoba umuntu odlileyo uvela isimilo, umuntu oselileyo waliliwa kutshintsha isimilo, ubhodla into ayidlileyo, kutshintsha indlela ahamba ngayo nemikhuba yakhe, ngoba ii-traditions zenkonzo ayizonto nje azenzela ukunconywa ngabantu, ayizonto azenzela ukungena kwinamba enconywayo, kodwa uyenza kuba esithi, "Thixo, yini undenzela inceba ngemihle nje, nam ndaze ndafika endaweni erayithi. Ndincede Thixo ndingabi inxalenye yezihlwele. Set me apart for your glory. Help me to be your." Ncede, Thixo.